Dafydd Iwan yn ôl i'r llwyfan. Chi'o be? Oedd Dafydd Iwan wrth ei fodd yn treulio gwyliau'r he efo'i ewyrth oedd ar y fferm yn Aberosan, ym Mro Ddyfi, stalwm. A dyna ysgogodd o yr atgofion hynny i sgwennu'r geiriau arbennig i Esgair Llyn. Esgair Llyn, wrth gwrs, yw'r fersiwn Gymraeg o Fields of Athenry, a'r ysgogiad oedd Ray Gravell yn anfon caset o Wolfe Tones yn canu Fields of Athenry, Ac oedd Ray wedi gwirioni efo caneuon Gwyddelig, ac oedd o 'di gwirioni ben efo Fields of Athenry, ac oedd o wastad 'di rhagweld bod hi'n mynd i dyfu'n rhyw fath o ail anthem i Iwerddon, a dwi'n cofio'n deud ar y ffôn, Dafydd, mae rhaid i ti sgwennu geiriau Cymraeg i hon. Ac o feddwl am y peth, o'n i wrth 'y modd efo'r alaw, ynde, mae'n alaw fendigedig. A'r lle ddoth i'n meddwl i, mwya o'n i'n gwrando ar yr alaw, oedd Esgair Llyn. O'n i'n arfer mynd ar 'y ngwyliau i ffarm uh, yn Ewyrth a'n, a'n Modryb yn Aberosan, ac myrddin ar dir y ffarm oedd Esgair Llyn. Tipyn o hanes iddo fo, awyrgylch fendigedig, llwybr Owain Glyndŵr yn mynd heibio, ac uh, oedd o'n le Bendigedig i rywun ifanc i dreulio ei wyliau o ardal y glo yn Brynaman i i Sir Drefaldwyn. A dyna lle ddath ei meddwl i, a sgwennes i dri phennill yn trio crynhoi beth mae Esgair Llyn yn ei olygu i mi, yn yr ystyr bod gynnon ni gyd ryw Esgair Llyn yn rhywle, rhyw fangre fel arfer yn y wlad sydd yn sydd yn cyfleu cymaint ac sy'n golygu beth yw Cymru i ni felly. A dwi'n mwynhau canu'r gân am y ddau reswm, oherwydd y geiriau, oherwydd y cysylltiad â Grav a'r alaw fendigedig. Bob bore yn ei dro, roedd hynt y dydd yn dechrau gyda'r wawr. A'r traed yn dilyn llwybrau hen y tir. Roedd pob dydd yn newydd ddydd, a phob cam yn gwbl rydd. A phatrwm byw yn glir yn esgair Llyn. Mae'n dal lawr yn esgair Llyn, lle gynt y bûm yn dysgu cân y byd. Ond mae'r gwaed yn llifo'n gynt, a'r gân yn fyw fel cynt, a Chymru'n fyw o hyd yn nesgau'r llyn. Pan af i yn ôl, mi welaf luniau ddoe ar hyd y lle. A chofiaf hwyl a gwres y cnau a gwair. Mae'r hen gymdeithas wedi mynd, a'r gwynt yn chwythu lle mynd, i ddwyn atgofion bore oes yn nes Caerllyn. Mae'n dal yn awr nes Caerllyn, lle gynt y bûm yn dysgu cân y byd. Ond mae'r gwaed yn llifo'n gynt, a'r gân yn fyw fel cynt, a Chymru'n fyw o hyd yn nes Caerllyn. Wrth sefyll yma nawr, mi glywaf dynfa'r gwreiddiau yn fy nhraed, a chlywaf gân cyn-dadau yn y gwaed, ac ar wyneb hen y tir, mae'r llwybr i'w weld yn glir, yn arwain at yfory esgair Llŷn. Mae'n tawel nawr yn esgair Llŷn, lle gynt y dyn yn dysgu canu. Ond mae'r gwaed yn llifo'n gynt, a'r gân yn fyw. Chymru'n fyw o hyd yn esgair Llŷn. Pan mae'r gwaed yn llifo'n gynt, a'r gân yn fyw fel cynt, a Chymru'n fyw o hyd yn esgair Llŷn.